Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada viewers dan subscriber saya. Bertemu lagi ke dalam channel Roy Olim, di mana channel ini akan membincangkan hal-hal berkaitan dengan trading, forex, saham, indeks, dan binary option. Oke. Jadi pada hari ini topik kita pada hari ini adalah belajar berkaitan dengan trend. Oke. Tapi sebelum saya masuk ke dalam trend, saya ingin menjawab persoalan yang telah diajukan kepada saya oleh beberapa orang sahabat saya yang telah memberikan komen berkaitan dengan apa tujuan saya membuat ini semua. Adakah saya semata-mata untuk mencari duit ataupun untuk mencari kekayaan? Oke, baiklah, saya akan menjawab itu terlebih dahulu, kemudian kita akan masuk ke dalam topik pembelajaran kita pada hari ini. Jadi soalannya adalah, apakah sekarang ini saya ingin mencari kekayaan dengan begini? Ada lagi yang tanya, adakah saya ingin mencari kekayaan dengan menipu orang? Oke, pertama sekali saya ingin menyatakan bahwa saya tidak pernah meminta Anda untuk join ke dalam apa yang saya buat ini sekarang. Oke, ini adalah suka hati Anda, sama ada Anda ingin ikut ataupun tidak. Saya tidak pernah minta duit Anda. Oke. Yang kedua adalah, di sini saya hanya berkongsi ilmu kepada Anda, dan sekiranya ini bermanfaat kepada Anda, maka kita boleh bersama-sama menggunakan ilmu ini sepanjang hayat kita. Oke? Jadi, apa yang saya ingin jawab untuk soalan kedua, adakah saya ingin mencari kekayaan? Sebenarnya apa yang saya buat ini adalah untuk mendapatkan time freedom dan money freedom. Oke? Kita hidup ini tidak lama, jadi saya tidak perlu mengejar kekayaan. Oke? Saya ingin tegaskan kepada Anda yang bertanya, saya tidak mengejar kekayaan. Sebab apa? Saya telah membuatkan Anda satu keluk kehidupan. Oke? Di sini adalah lahir dan di sini adalah mati. Oke? Kenapa saya buat keluk ini seperti ini? Sebab guru saya pernah berkata, umur kita yang kita boleh angan-angankan adalah 60 tahun. Yaitu terletak di sini. Semenjak kita lahir adalah di sini. Oke, paham sampai sini? Jadi kita lahir sampai kita mati di sini, yang kita boleh angan-angankan 60 tahun. Jadi apa gunanya kita kaya? Tetapi apa misi saya sekarang ini? Saya ingin beritahu kepada Anda, dan Anda juga seharusnya boleh berpikir. Saya ingin mencari time freedom dan money freedom. Oke, di sini adalah kita lahir. Oke, kita lahir, dan apabila kita lahir, kita akan berusaha untuk belajar something untuk kita beranjak dewasa. Oke, sampai umur 10 tahun kita akan mula rasa seperti ada yang tidak kena, dan kita akan mula jatuh. Banyak perkara yang akan membuatkan kita jatuh. Oke, membuatkan kita jatuh, dan kita belajar di sini. Di sini lahir, lepas itu belajar, dan kita jatuh. Apabila kita beranjak daripada 20 tahun ini, kita ingin ke 30 tahun dan 40 tahun, kita akan berusaha bersungguh-sungguh untuk memperbaiki kesilapan yang kita pernah lakukan. Disinilah kita akan cari duit, disinilah kita akan memperbaiki apa yang akan terjadi dalam masa kita 60 tahun, 30 tahun akan datang. Oke? Dan disinilah kita perlu mencoba segalanya. Daripada sini kita akan mula mencari something untuk kehidupan, dan matlamatnya adalah untuk mencari time freedom dan money freedom. Time freedom ini apa? Time freedom adalah kebebasan masa. Kebebasan masa. Adakah Anda ingin 30 tahun Anda bazirkan di pejabat 7 hingga 9 sehingga Anda mati? Tidak bagi saya. Bagi saya, umur saya 30 tahun, saya ingin mencapai, insya Allah, mudah-mudahan Allah kabulkan. Di sini saya telah mendapat time freedom. Apa itu time freedom? Kebebasan masa. Oke, kebebasan masa, saya boleh lakukan apa yang saya suka dan sebagainya, dan tidak terikat kepada sesiapa. Oke, jadi apabila kita sampai ke 30 tahun, 40 tahun, 30 tahun lah kan, sampai ke 30 tahun kita akan mula berasa, sekiranya target ini tercapai, maka kita akan rasa sudah cukup. Bukan sudah cukup untuk apa? Kita akan mula sederhanakan usaha kita yang tadi ini, kita akan mula down sedikit. Oke? Apabila kita down, kita menikmati kehidupan ini sementara,
menikmati kehidupan ini sementara sehingga 40 tahun, dan 40 tahun kita akan mempunyai semangat lagi. Kita akan mempunyai semangat lagi, tetapi semangat kita di sini tidak akan sama seperti 30 tahun tadi. Jadi di sini kita akan mula lagi something, oke? Kita mula, dan 40 tahun di sini tidak sama dengan 30 tahun tadi. Apabila sampai ke 40 tahun mencecah ke 50 tahun, kita sudah bosan dengan kehidupan. Bukan, kebanyakan orang bukan juga bosan, tetapi kita telah mencapai target dan kita ingin lebih tenang dalam kehidupan. Jadi disinilah kita akan berhenti buat apa yang kita suka sampailah ke mati. Sebab ini yang kita angan-angankan, yang kita boleh angan-angankan umur adalah 60 tahun. Yang lain ini hanyalah bonus, oke? Yang ke depan adalah bonus. Tetapi beginilah carta hidup yang kita inginkan sebenarnya. Oke? Di sini kita boleh beribadat. Kita boleh beribadat daripada awal di sini, kan? Daripada awal kita beribadat sampailah akhir. Tapi dalam masa yang sama kita tidak ingin terikat dengan apa-apa beban di umur kita 30 tahun. Oke, jelas. Jelas pertanyaan Anda telah saya jawab. Oke, time freedom dan money freedom itulah misi saya, bukanlah kekayaan. Kumpul kekayaan buat apa? Sebab di sini 60 tahun pun kita tidak boleh buat apa-apa sudah dengan kekayaan kita. Oke. Jadi apa kaitannya dengan trading? Apa kaitan dengan trading? Setiap sesuatu yang Allah ciptakan di dunia ini semuanya mempunyai ukuran. Oke, semuanya mempunyai ukuran. Seperti saya cakap tadi, 0, 1, 2, 3, 4 ABC. Oke. Jadi apa yang kita akan belajar di sini adalah berkaitan dengan trading. Saya kaitkan keluk kehidupan saya ini dengan trading. Oke. Apa yang kita nak lihat di sini ini adalah Elliott Wave. Oke, Elliott Wave. Oke, sekarang kita mulai masuk ke dalam pembelajaran kita. Oke. Di dalam market terdapat satu lingkaran yang akan sentiasa berlaku, yaitu dipanggil Elliott Wave. Karena siapa yang menjumpainya adalah Elliott itu sendiri. Oke, jadi dia telah mengkaji daripada market seluruh dunia, sama ada forex, indeks, bursa Malaysia, apa semua. Bukan bursa Malaysia lah, maksudnya berkaitan dengan trading. Semua pergerakan harga akan mengikut satu hukum alam yang dipanggil Elliott Wave. Apa itu Elliott Wave? Elliott Wave ini adalah satu pergerakan harga yang statik, yang seringkali berlaku yang menyebabkan kita boleh memprediksi ataupun kita boleh mengetahui arah pergerakan market. Oke, paham di sini? Dan kajian ini telah dikaji beribu-ribu tahun. Jadi apabila kita dapat aplikasikan lingkaran ini di dalam trading kita, insya Allah kita akan berjaya karena kita akan mengikut tren. Oke, jadi di dalam market dia ada 3, yaitu market uptrend, downtrend. Oke, sejak kita masuk dulu ke dalam uptrend. Oke, uptrend ini secara garis besar, secara pandangan luas, Anda boleh melihat uptrend ini seperti ini pergerakannya, seperti kehidupan kita tadi. Oke, daripada lahir sampailah kita mati, kan, yang saya cuma analogikan tadi. Tetapi ini merupakan pergerakan market di dalam semua, termasuk bursa Malaysia, forex, apa semualah. Pergerakan harga semua mengikut hukum alam yang terjadi ini. Oke, ini kajian bukan saya yang cipta, oke? Ini kajian yang telah dilakukan bertahun-tahun dan trader menggunakan metode ini. Ini merupakan satu metode yang paling penting untuk kita mengenal tren di dalam sebuah market. Oke, apa yang terdapat di dalam uptrend ini? Uptrend, kita lihat. Dalam uptrend ini pergerakannya bermula daripada 0, 1, 2. Oke? 0, 1, 2. Apa ciri-ciri 0, 1, 2? Inilah yang kita perlu cari di dalam market. Apabila kita menjumpai kunci ini, maka kita akan tahu keseluruhan pergerakan market. Oke, apabila kita dapat mengetahui kunci ini, maka kita dapat mengetahui keseluruhan pergerakan market. Oke, saya ingin menjelaskan secara lebih detail. Oke, di dalam trading ini ada 2 istilah yang dipanggil support dan resistance.
Support dan resisten itu adalah harga itu akan tertahan disebabkan oleh penjualan yang banyak sekiranya dia berada di oversold, tetapi support pula pembelian yang banyak akan menahan kejatuhan harga pasaran itu. Dan di sini kita dapat lihat pergerakan ini berlaku berulang-ulang kali selama beribu-ribu tahun di dalam market. Oke? Di sini saya ingin jelaskan, jadi apa yang kita perlu cari untuk mengenal pasti uptrend, kita mesti mencari 012. Jadi pergerakannya nanti saya akan tunjukkan Anda di dalam market yang sebenar, tetapi di sini saya ingin memberi perkara asas di kepala, gambaran asas. Oke? Jadi di sini adalah 012. Support yang kedua ini tidak boleh lebih jatuh, lebih jatuh daripada kosong. Maksudnya support ini akan stuck di bagian sini, dia tidak akan melebihi kosong. Apabila kita dapat menjumpai pergerakan ini di dalam market, maka kita akan tahu pergerakan yang ketiga. Oke? Apabila kita menjumpai pergerakan ketiga ini, maka kita yakin bahwa itu adalah uptrend. Bukan, apabila kita menjumpai setup ini, maka kita tahu market itu sedang bergerak dalam keadaan uptrend. Dan disinilah tempat kita membuat profit. Oke, kita boleh menunggu, sama ada forex, sama ada saham, sama ada apa-apa market saja pun, inilah kuncinya. Oke, jadi apabila kita menjumpai ini, kita akan menjumpai satu tren yang besar, satu tren yang kita tunggu-tunggu untuk mengaut keuntungan, yaitu wave yang ketiga. Apabila 0, 1, 2 dan wave ketiga ini, wave ketiga ciri-cirinya adalah yang terpanjang di antara semua tren. Ini tren 1 nih tidak cukup panjang. Kedua, dia tidak melepasi daripada paras kosong, daripada paras kenaikan, dan tren ketiga adalah terpanjang. Dan kebanyakan trader target untuk mendapatkan wave yang ketiga. Apabila kita menjumpai wave ketiga, dia tidak akan terus naik ke atas, tetapi dia akan tertahan oleh yang namanya resisten. Apabila resisten ini telah muncul, dan kemunculan resisten ini, maafkan saya, kemunculan resisten ini akan memberikan pelbagai tanda seperti stokastik bersilangan, apa semua indikator yang kita akan pelajari. Tetapi yang paling penting adalah signal daripada harga itu sendiri. Harga yang kita telah mempelajari daripada episode lepas akan membentuk signal-signal yang akan kita mengetahui bahwa tren ini akan berlakunya penurunan. Apabila dia berlaku penurunan, ini dipanggil wave keempat. Ini 3, ini 4, dan yang kelima dia akan naik lagi. Dia akan naik lagi. Terkadang dia akan lebih daripada dia akan melebihi resisten wave ketiga, tetapi kebanyakan dia tidak akan melepasi wave ketiga dan dia akan jatuh. Oke, paham di sini? Ini adalah pergerakan market. Jadi saya ingin Anda paham betul-betul. Yang paling penting pergerakan tren, dan yang kedua adalah support resistance. Apabila Anda dapat menguasai dua perkara ini, insya Allah Anda akan dapat membuat profit di dalam seluruh platform. Oke? Contoh, ada orang kata Olimtrade akan mati dalam 2-3 tahun. Tidak apa, sebab ini berpanjangan. Kalau Olimtrade habis, bankrupt kita boleh pindah ke bursa Malaysia, ataupun macam-macam yang kita boleh, sekiranya kita mempunyai ilmu ini, macam-macam tempat kita boleh laburkan. Oke, bursa Malaysia tidak akan pupus selagi terdapat syarikat di dalam Malaysia. Nanti saya akan terangkan. Syarikat, sekiranya masih ada syarikat-syarikat yang berdiri di Malaysia ini, maka bursa Malaysia tidak akan pupus. Oke, paham? 3, 4, 5, dan kemudian dia akan jatuh. Oke. Jadi apa sekarang Anda mestilah paham, ini adalah pergerakan untuk uptrend. Bagaimana pula untuk downtrend? Downtrend adalah kesinambungan daripada uptrend ini. Dia akan berlaku di sini, tapi saya akan padam supaya Anda akan lebih mudah paham. Oke, dia sama kan macam kitaran kehidupan. Semua benda, kebanyakan benda mengikut kajian daun apa semua pun mempunyai kitaran, oke? Kitaran.
sama juga seperti harga market. Jadi downtrend ini dia akan bergerak seperti ini. 1 0 1 2 3. Oke. 0 1 2 dan 3 4 dan 5. Sama juga seperti tadi. Yang kedua ini tidak dapat melepasi resisten sebelum ini, maka dia akan jatuh kepada ketiga. Sekiranya kita tahu pergerakan arah harga akan jatuh ke bawah, jadi di sini kita telah ada persediaan untuk menjual sesuatu saham, ataupun di dalam binary option kita boleh sell dalam masa 3, 4 menit, 5 menit. Kita boleh membuat duit di sini, bagian sini, wave ketiga. Oke. Apabila Anda pakar berkaitan dengan Elliott wave, Anda boleh juga di satu nih untuk dia naik kedua, Anda boleh buat profit. 2 ke 3 memang profit berkali-kali ganda. 3 ke 4 profit juga. Begitulah seterusnya. Oke. Dan yang ada lagi satu market yang dipanggil sideways. Oke, sideways. Oke, sideways ini pergerakan harga tidak cenderung naik dan tidak cenderung turun. Oke, maksudnya dia mempunyai support dan resisten di setiap arah harga ini. Maksudnya sama-sama kuat. Oke, kekuatan seller dan buyer adalah sama kuat. Jadi dia akan membuat satu trend yang dipanggil sideways. Jadi sideways ini cara untuk kita membeli. Kalau di dalam saham, market sideways ini kita akan elakkan. Tetapi kalau di dalam binary option, kita akan memanfaatkan market sideways ini karena market sideways ini mempunyai ketenangan di dalam pergerakan harga market. Oke, apabila harga naik satu tahap, dia akan jatuh tidak melebihi daripada paras kenaikan. Dia akan naik lagi, tidak akan melebihi paras kenaikan, dan turun tidak akan melebihi juga. Sampailah satu tahap ada satu harga yang bergerak turun seperti ini, maka akan terjadilah downtrend. Ataupun kalau dia pecah di atas seperti ini, maka akan terjadilah uptrend seperti yang tadi saya telah jelaskan. Jadi sampai sini, adakah Anda paham berkaitan dengan pergerakan market? Apa yang ingin saya sampaikan di sini? Di dalam pergerakan market, sama ada Bursa Malaysia, apapun itu, Anda perlulah mencari titik permulaan kenaikan ataupun titik permulaan penurunan. Dan Anda mesti tahu apa itu uptrend, apa itu sideways, dan apa itu downtrend. Kemudian Anda perlu tahu apa itu support dan apa itu resistance. Support, harga yang menahan harga itu untuk jatuh lagi. Maksudnya apabila dia telah naik, maka orang akan menjual di sini. Orang akan menjual dan harga itu akan jatuh. Harga saham ataupun harga mata uang akan jatuh. Apabila sampai di satu tahap, akan di sini merupakan harga diskon. Apabila harga diskon, akan ramailah orang akan membeli. Apabila dia membeli, mereka akan terkumpul di sini untuk membentuk satu kekuatan yang dipanggil volume. Apabila telah terkumpul kekuatan itu, maka mereka akan menolak harga untuk naik ke atas, dan kita boleh mengikuti harga pasaran. Oke? Sampai sini Anda paham? Dan oke, cukup sampai di situ. Saya akan menunjukkan di layar saya bagaimana bentuk-bentuk uptrend, downtrend, dan sideways ini. Saya ingin Anda paham betul-betul tajuk ini karena ini merupakan tajuk yang sangat penting untuk Anda kuasai sekiranya Anda ingin menceburi bidang ini. Oke, paham? Lagi satu, saya tidak memaksa Anda ataupun memanggil Anda untuk menceburi bidang ini. Ini merupakan satu perkongsian saja. Saya tidak mendapat untung pun sekiranya Anda mempelajari dan Anda berjaya di dalam trading. Saya tidak akan memperolehi keuntungan sedikit pun. Saya beritahu Anda, saya tidak minta berbayar, saya tidak minta duit Anda untuk saya tradingkan. Jika Anda pergi keluar dan mencari ilmu ini akan dijual begitu mahal. Saya beritahu Anda, ada yang membuat kelas saham sehingga 5.000, 10.000. Tetapi mereka memang berbaloi untuk mereka, sebab perkara ini memang boleh buat duit atas angin dan ini berterusan sepanjang zaman.
Oke, berterusan sepanjang zaman. Perniagaan ini insya Allah tidak akan hilang. Tidak akan hilang di telan zaman. Disebabkan apa? Ini merupakan kitaran ekonomi dunia. Oke, saya ingin Anda paham di situ, dan itu saya ingin terangkan kepada Anda. Oke, sampai sini saja video kita pada kali ini, dan saya harap Anda paham tadi apa itu sideways, apa itu uptrend, apa itu downtrend, dan saya ingin Anda paham juga apa itu support dan resistance. Saya di sini bukanlah ingin mengajar Anda, tetapi saya ingin berkongsi ilmu. Sekiranya Anda selepas ini saya telah memberikan asas kepada Anda, dan Anda mengkaji lebih lagi, Anda boleh share ilmu kepada saya. Saya mengharapkan ilmu daripada Anda. Oke? Saya tidak mengharapkan apa-apa, saya mengharapkan ilmu daripada Anda. Oke, sekian saya saja daripada channel ini. Untuk kali ini, kita tunggu di next episode. Stay tuned guys. Bye.